Hondilla mousim, raite rait bór, saharanin. Raite rait bór Romzanor mazé gúm zai tará dujaja hoó, kura hoó aró. Alba kura hoó diya, hoó de bor kura dá no hoó de. Tessi kura engori fori roiyé de aró. Hodo dhoilla nam diyala tessi kurare. Tessi kurar nam fúinte fúinte edin nam ekkán fúinne de, ajib nam. Arobit hoó, Bangalit hoó, to gohónto nam ín hoór, tessi kurar nam ín. Tóile ehón dujaja buli hoór kiyólla, sóore gúm za de etolla. Tóile rait bór no gúm za. Fozoror nuwaz kessú yó lot faiyé, kessú yó lot no fa. Fozoror baade yó kessú gofcóf, edúr rait bór hotá hoiyé de íne no kula. Fozoror baade ar hodún hotá. Fozoror baade aiyóre hotá hoi baade gúm zaiyé de. Allaré matái, ókkuwar moór agottú suk musori musori uiththé, issarir muúntu. Keén cúndor ruza raikké añára hoó sai. Ar hodún báiyain ól, malec, báiyain ól guccá no óiyo. Hodún añár báiyain ól, adojja báiyain dór ekkán aijja hotá hoói. Añár adojja báiyain ól. Wallahi, añí tuáñrare ador gorí, tuáñra yó añáre ador goró. Añí tuáñrare ador gorí, wallah. Dilottú tái ekkán hotá hoóidde, honnán? Ze báiyain de niki dawotor hédmot goré, wallahi, tuáñrare bicí ador gorí hoóidde. Idor din 1 tarík, 2 tarík, 3 tarík, inor mazé thambu mari hodún dawotolla giya gorí. Tóile itará ijtimaat hoóñtte goré, idor dinolla zibá niki dawot eggúa lain gorí, ibálla ijtima hoóñtte goré. Maincé etekafot giyói, hondilla suwaf ruzar mazé zargói. Añí ijtima gorí gorí thaim félai dir. Añí ezzone duniyar ham beggún gorí farim niki? Tóile añí eddin ijtima goille tuñí eddin goró, ibá eddin goró, ibá eddin goró. Ham borat gorí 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 na. Kessú etekafor mazé bák loi, kessú Kuran forar mazé bák loi. Wallahi, uggúa báiye tek moto sual goijjé de, tuñí e bosór Kuran ho hótom diyó, hoó de dusi ara fori no fari. Kiyólla? Hoó de, ya cék, ijtimaat goitté thaim beggún giyói. Yá kinna ijtimaat no goille kene? E Romzanor mac, Kuranor mac, tuñí dusi ara fori no faro de. Makul. Hoó de, wallah, dusi ara fori no fari. Tarabi fora zodi manúic tarabi yó no fora. Kiyólla? Hoó de ijtima asé. Tarabilla nize forar, wala imamor fisé forer. Kiyólla? Ijtima asé. Héndilla gorí ere ham gorá foribó niki? Tóile ó báiyain, añí onoráre cúndor gorí ador gorí, wallahi bicí ador gorí de, tálla hoóidde, héndilla gorí no. Honó cizor mazé bicí mubalaga gorón fosón no. Tonzim gorón idor din yián bicí bála. Lekin yíattú nora bála de, ruza wá no házon. Yíattú nora bála de idor mazé bafor hók asé, egena guctír hók asé, faraillar hók asé, ziyarat ókkol gorón. Tóile kessú thaim ijtimare don, kessú thaim etikafore don, kessú thaim Kuranore don, kessú thaim egena guctíre don, kessú thaim borat gorí gorí don. Añí ezzone duniyar ham beggún loi félai no farim. Tói bar mot tói ruzar ham inot. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Saiyó, madarasa cúru óiya. كتب عليكم الصيام. Tuáñrar uore ruza foroz ówa giyé. Kiyólla? لعلكم تتقون. Ruza foroz ówa giyé de kiyólla? Ruza Allah añárar uore foroz goijjé de kiyólla? Hikmot ki? ما هي الحكمة التشريعية من فرضية الصوم? En hoilé ki juab diyum añára? ما هي الحكمة التشريعية? En hoirar ekzone hoódde ek zagat, yá híyan hoódde no buzí añí, ki hikmot tashri'iyya? Ya Allah, ما هي الحكمة التشريعية? No buzíle ki hoiyum? ما هي الحكمة التشريعية من فرضية الصوم? Ruza Allah tabaraka wa taala foroz goijjé de, yíanor hikmot ki? Allah ki saádde? Búka mari félaito saádde niki añárare? Gestrikor biyaram dito saádde niki? Hodún hodún Allah moto gestrik ói giyé kuare. Ki gestrikor biyaram dito saádde niki? Kene de? Allah hoódde añí ki saádde? لعلكم تتقون. Añáre dhoraibálla ruzaye tuáñre sáat dibo, takwar sáat dibo. Ruza benzin, kiyór benzin? Garir mazé benzin no bóille gari no sole. Garir mazé fetrol no bórile no sole. Fetrol hámaha bóra fore gari solibálla. Ruza óiye de takwar benzin, takwar fetrol. Ruzar mazé Allah tabaraka wa taalar muttaki woliya boni no farodde óile ar honó mousimot no faribi. Ruzar mazé Allar kinara ai no farodde óile honó mousimot no faribi. Tóile hoódde Hozorot Hasan al Basri ye, hoódde ze manúic óiye ruzar mazé Allar lon no fa, manúic íbaye dile dile só, tuñí ruza raikkó de sóiyi gorí no rakó. Hétolla hoódde, hoto manúic ól, ليس له من صيامه. Hoódde ruzattú honó bák nái ítalla. إلا الجوع والعطش. Manúic íba uácce dekkíl, manúic íba tirácce dekkíl, híinor bák asé dé manúic íballa, ya Allah. ومن قيامه, hoódde ratiya nuázottú bák ki? السهر والتعب. Orgúma dekkí, duk gorí nuáz foijjé bana yián bák asé dé. Jonnot, jahannamottú azad, ya Allah. Bák ín hárai félaiye dé óile, hétolla Rasul sallallahu alaihi wasallam hoódde, amin. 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 Rasul sallallahu alaihi wasallam amin hoilé, sahaba ókkole hoódde, ya Rasulallah, tuñí kiyót amin hoiyó dé? Hoódde añár hañsé Jibril alaihissalam accíl, sada goittó. Jibril alaihissalam hoódde, ya Rasulallah, رغم أنف امرئ, ó manúic íbar nak meçir mazé kóca hók, yáni hálak ói zagói, dóngco ói zagói. Kiyólla? Honnúa manúic íba? من أدرك رمضان, Romzanor mac cúrur óti ahéri fán lot faiyé. ولم يغفر له, guná maf gorái no fare Romzanor mazé. Jahannamottú azad ói no fare, jonnoti wala boni no fare, manúic íba hálak ói zagói, dóngco ói zagói. Jibril alaihissalame ettór boddua don, Rasul sallallahu alaihi wasallame amin en hoón. Billahi, firista ókkolor bútore Jibril alaihissalamottu bála firista asé né? Insán ókkolor bútore añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamottu bála asé né? En bála bála. Ettór dua magedde óile, añárattú dua yíanottú dure táa no foribó. Hétolla ruza foroz óiye dé, لعلكم تتقون. Allaré dhoraibálla, Allar kinara aibálla, Allah tabaraka wa taalar manibálla. صوموا تصحوا, zibá niki hádis mochúr, Sheikh Al Albani hoódde hádis ibá daif. صوموا تصحوا. Lakin montiki wakiyi mane de, ói ruzaye hoto maincóre kiyó raké, sehhot, biyaramottú, kessú hoto dhilla biyaramottú basaiyó raké. Montike edhilla mikká ekrar goré. Walou kan hádis daif hoileyó, lakin hádis daifottú ahyanan hodún cizor mazé faida loi fare. Tóile yar baade raittiya zodi añára filim saidde óile, ar dhilla gorí ar aiyí. Edugún iza ól asé, edugún televisión asé, Arobi televisión asé, geir Arobi televisión asé. Iín beggúlune bosór thiya ham goré dé, duk goré dé, filim íba bana dé, ruzar mazé foóila cúrur mazé deháibolla. Ya Allah. Ehón hoto manúic ól bóri, moóre nuás fori baade thác thúc saiyum añára. Thác thúc televisión Saudiyar mazé nodi ela hoçé hoçé de, iín hámaha saá forer. Tóile hoto dhilla ól sar. Hoto dhilla mockari ól gorér. Bal wallahi thác thúc iíne moloi loi mockari goijjé, hókumot loi mockari goijjé, duniya loi mockari goijjé, illa Cíya loi mockari no goré, hoi fare tará Cíya hondilla diya. Taráttu zodi endilla himmot tákile, Cíya loi ere di mockari gorók, deháibo tarare. Thác thúc tarare banaibó. Walakin, iín loiyaré añára thaim fas gorón, añára Kuran fori de wokto loi felon, aram gorí de wokto loi felon, Allar ikká de wokto loi felon, televisión loiyaré fori tákon. Romzan Kuranor mac, Romzan televisiónor mac no, Romzan Kuranor mac. Ó báiyain, Romzan Kuranor mac, Romzan Kuranor mac. Kuranore añára hoddúr bák di Romzanor mazé. Hondilla hondilla boro boro alem ól, Imam Abu Hanifa rahimahullah. Tañíttu ken endilla cis fa zail din, incállah óite fare mosjidor mazé baza din ayos, añárar mosjidor imamore Sheikh Shamsore baza di aijja, holot baza di. Aijja dóri felaiba. Imam Abu Hanifa rahimahullah, tañíttu ken endilla sifot dekkil di. Fozoror baade mosjidor mazé musolli ól beggún loi boiyaré, beggúne jamaator sáte Kuran forito. Tái zaito cágird ókkol, cágird loi ustad loi. Maliyan cágird ól, ustad ól. Tái zaito hamás ezzone forile arzonottu jozbot aiyé, háliga ezzone forile zura nái. Beggúne mili jamaat forito. Eçé uggúa héndilla jamaat gorí na. Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Jibril alaihis salamore Kuran funaito. Jibraile to Kuran fúinto. Tóile añí ustad de óile añáttu uggúa cágird asé de óile ibáre fúnai. Cágird nai de óile bouwore fúnai. Añáttu mukiyazi nuaiyé de óile Kuran saái saái fúnai. Mukiyazi fúnaile tin zor fore fán óibo, golot tin kessú nuaiyé, beggún háiya ói giyé goi. Saái saái óile fúnai, sunnot yián baki rakí. Añí uggúa fúañijja aní. Fúañijja nai de óile góror mazé Bouwore fúnai. Ek siyára aññí fúnai, ar ek siyára íbattú fúni, hé siyára íbattú fúni. Kiyólla? Sunnot uán baki táke fán. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame ruza aile Hozorot Jibril alaihissalamore Kuran fúnaito, Jibril alaihissalamottu Kuran fúnito. Tuáñra sunnot iyan baki rakí fariddo ni? Tóile Romzan Kuranor mac. Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, hoto alem ókkole ek hótom dito, dui hótom dito, háftaye háftaye hótom dito, bal hatta 30 hótom dito de, héndilla fa zar. Añára ho hótom dir? Taban hótom diya ibá dóri takon, cúndor ó, cúndor noó. Cúndor de kiyólla, hótom diya ibá dóri takile hámaha fora za, añáttu hótom diya forer, fora za. Cúndor noó de kiyólla, hótom dibálla bóli maani hoçé, horof hoçé, tojwid hoçé, bas.